মানে তোমরা 5 জন চাকরি দিব তুমি লাইন লিস্ট করে পাঠাবো 5 জনের চাকরি দিব তুমি দেখো 5 জনের কিছু পাইতো Hake Biswajit Debroma tabuk rang sawi lukurong ni biskango proof soho manjak. Amsuke Tiprasa lukurong no thengi tongkha bo puilawo kebo saimiya amani bagai bono bises khai kabangma borong no rang roi maya ba manana chugya ba chugana hnai bini kok keti baike sawi rang chawi tongkha. Hake amdikene nukjaka amir munda hnai khorok samung simna amchani bo osikangni Tripura police chakri tlangmani amono manani bagai Biswajit bono rang roi chakri renani hnai ko suwi bo Biswajit no rang remani yagulo tabuk 3 lakh bo kol khaima bo kol romya. Hake amdikene bo lukurok ma heke kok tuma thumnai rok bai bo kol khaijangmani yagulo bo bini khokbai no bo Tiprasa rongni thaniwo rang chakha hnai accept khlaika hake norok amok khnai naigira dikisa voice record khana wa yang bo khub banao are 10 জন se kaya kho ani birude against so phai media nukjak phai manare minimum 1 লক্ষ বড় nukjak nanglai 22 কোটি plus 10 কোটি 32 কোটি rang khorok se Tiprasa rongni bagai ang Tiprasa rong phano thani busuk rang na khana ba Tiprasa rong thani rang na mane totally 11 lakh phan kaya na ekdom full laibo to rang na khana kong ni kok rang na phan na khata 10-11 lakh se kaya kho hake bini khokbai thangno khana kana 10 থেকে 11 lakh bo Tiprasa rongni rang chawi khika bo hake bo samung khlai hun chao 35 থেকে 40 lakh ni bo samung khlai kya bo donate khai Tiprasa rong no chao tamole samung khlai ke bo Tiprasa rong ni agiu kisa joto borok rong no Tiprasa rong bono daudung tomai mani hake tabukhe joto clearing thamai kya amo haji o je video nungmani yagulo je borang chamani amo video viral nungmani yagulo mogol bai thangbai bo bunyo thokongmani nugiane bagai amse kaham ke bo bunyo thokogu nei kabangma borong no bises ka chayangi tongbai mani haipana kisa bukhao to joto ni borong ni no doubt ngi tongbai bono tuyei haipana tabukhe clear ngi thangka je mokol bai thang o video nungmani yagulo tai bono khokbai thang clear bu clarika bo Tiprasa ni thaini 10 থেকে 11 lakh rang chaw khika nei tai bini kok viral nungmani jagao nor khana 9-10 জন se ani bage hamya sawo 13-14 lakh Tiprasa ani bage hamya saya kunabla ni sawo tom 13-14 lakh 16-17-20-25 lakh no nin bage hamya sasinai tabo temani bage himale bo Tiprasa rong amsega khika Tiprasa rong no bo emotional damage khlai khika haji Tiprasa rong ni puilao ka bisas khlai rene bage amsega kok kaham saka amoni yagulo bo Tiprasa rong no kisa ka khnyani changkha bini wansumung tai bo samung khlaimani nga bo Tiprasa rong ni je leader rok tabo je samung khlai tongmani Tiprasa rong ni hamkrai ni bage kisa misapano bangma manya phano omono bo tei bo ko kotor ke sawi Tiprasa rong ni je leader rong no amono bo bisas sekraye bono bisas khlainani nayo haike bo bisas Tiprasa rong ni nahare bo kisa kai bo rang chanani amon nai tongmani bo hake amti khenyo bo sikang rogo bo norung nukhna ayang not Tripura phasingo bo rang chawi kabangma Tiprasa rok bai ajagao hunjakmani tai bo ajagao sajakmani nung amsa rang chawo Google Pay ti no rang hore nung borong no oturia hairia ni sajakmani bo ajagao bini defend khlai kabangma kok sanani bagai chesta khlaikya haipana ajorabo proof amsa kaham ke kre haipana tabung ha ke o amir mundani bo rang chamani je bono police tabuk je chakri phai tongmani omono renani hinai bo 3 lakh rang chamani tai kabangma borok ni thani bo rang chamani omo bo proof soho majangmani yagulo bo kunu phano sanani o jagao kok kri ke haji nga haike bo biang kok sawino tongsinai amse ke thoko ka bo chini Tripura ni borok haike Tiprasa rong no besirbak thoko ka haji sanani thanga ka orkubiko haike andikeno bufayong binu Debroma bo thangnai Bidhan Sabha bo simnai constituency ni ngai BJP ni candidate busanai o jagao mung khujangmani bagi bini amani bagi bobo media phai kongma sapakya o jagao ani yak kre ani darabai ang malaya kabangma bisi no ungjak bobai ang kunphano relation kre ni sapakya ake bono bini bufayong panase bono nasile jage tongu bini o antike fraud khaimani bagi ake belekhen wana ma singsamo to mahamale pulia to bo Tiprasa rong no ko kaham sawi Tiprasa rong no khiyei oloka thogoi o Tiprasa rong ni no rang kisa kai chawi tongu hake bini omono tomo sanai
khai binomo naiki business binomo naike Tiprasa rong na hamkrai bagi samung khlayo binomo direct fraud binomo direct Tiprasa rong no kheye rang chanani haike kebuni bishas khlai tongmani bono amsuke Tiprasa kwbangma lukurong no majority wise no haike bo amsuke fraud khlai tongo Tiprasa aje bo bishas khaimani borok a borok rong no bo thogo gisa unga kai naina sit bo butui borok ngkhana haike amtui thogo gisa nai je product borok bono nungmani yagulo Biswajit no nungmani yagulo wansuk chidi borok jibono bwskango thangai kahamungya bo hamnai jaidia haji bo je o ukulogo bini background hamya tongmani ama amti khino chungrena naya bo amtin thangnai hakeo bui bono samani nung doctoria nung fact doctor si nung nini o PhD ni kuno fana certificate kre nung amo rang masi nung payo hnai bui kabangma borok no sawi tonglai mani bono kabangma media rok no sawi tongmani amo kubui no probung ka haji bo fraud che bo butike borok rok no thogo gisaiman amo si bini wanchumung tai bo amo se nawi tongo haji tabuk bo kabangma video khai bo bini bo amo defend khlainani naine bo haipano kabangma borok no bono sawima ka bini a video viral nangmani nukjak bo fraud tai kebo borok phano bono tai বিশ্বাস krika haike khorosa khorongni বিশ্বাস tongbo bono kebo phano বিশ্বাস ta khaibe jidi tabo bo fraud chi bon bai tebo thok jangnai bono বিশ্বাস khaiga ke je borok bono বিশ্বাস khayo a borok no bo thogo haji hage boni tui nongni bukhani kok tom sanamu chung amsuk jorotike bo Tiprasa no khyi tonika amonor community bisinti ke sahadi hage tinin video amsuk nonoro video na sajaka like khladi share khladi channel na subscribe khladi bell icon click khladi jotono khulumbai kya hambai kaham tongbai di